Kirik on ehitatud aastatel 1903 kuni 1904 ja siis jäi veel aasta selle kiriku seismiseks, nendeks kujundustöödeks. Ja kirik avati pidulikult 1905. aasta 28. detsembril. Kirik oli siis Viljandimaa paraastkonna kõige kaunim Eesti apostlikuõigeusu kirik ja see kirik oli pühendatud siis Kristuse sündimisele. Selle kiriku ehitasid minu teada mustvee vene ehitajad, nii nagu nad ehitasid ka meie Helme kalmistu kabeli. Ja selle kiriku, suure kiriku vajaduse tingis just asjaolu, et varem koos olnud kogudusele jäid ruumid väikeseks ja nii ehitati siis see kirik. Ja kuna kiriku liikmed oli tollel ajal rohkem kui 1500. Hiljem kiriku liikmete või koguduse liikmete arv vähenes ja ei jõutudki enam üleval pidata preestrid ja selleks ehitati siia kõrvale preestrite maja. Siit väljast te näete, see roheline puumaja oli preestrite maja. Huvitavaks teeb see asukoht veel see, et ehitati nii õigeusu kirik, õigeusu kiriku kool, mis oli selle maja taga, kiriku taga ja õigeusu kiriku preestrite maja. Kirik oli algselt, nii nagu teda ehitati, oli ta ühe korruseline, nii nagu te välisukses sisse tuled, oli põranda kõrgus. 1944. aasta septembris sai see kirikutorn pommitabamuse ja päev pärast seda tabamust langes see kirikutorn sellele laele, lõhkudes selle ilusa kuppellae, võlvlae ja ka need küünlaleegid või sibulad, nii kuidas neid nimetatakse erinevalt, neid torne meil enam ühtegi ei ole. Sõja lõppedes ja siis selle nõukogude aja algaastatel kasutati seda kirikut põhiliselt laona, kõige enne lina laona, siis ka hoiti siin ka veel tõrva tarbijate kooperatiiv ja tootis ka limonaadi ja siin hoiti ka nii limonaadi kui õlut. Ja tõrva piimatoodete kombinaat kasutas seda kirikut ka veel laona, siin hoiti siis piimatooteid. Hoiti selle pärast, et ta oli ju külm ja kütteta maja, paksud kiviseinad, siin meetrised kiviseinad, need hoidsid talve külma seni kui suure suveni, nii et siin juulikuul võis olla sooja, võib-olla siin alla 10 kraadi, 5 kuni 8 kraadi võis olla sooja, mis oli siis hea laoruumina. Kiriku varemeid, mis olid siin, jah, seinad olid ju tugevad, tahtis küll nõukogude võim korduvalt lammutada, sest see oli nagu üks häbi plekk meil siin keset linna ühe kiriku varemed, aga arvatavasti ei olnud tollel ajal nii tugevaid traktoreid ega masinaid, millega neid lõhkuda ja tänu sellele jäid nad püsti just see aeg, kui teda enam ei kasutatud ladudena. 1986. aastal alustas Valka Kekk eel uuringud, et mis saaks teha nendest müüridest ja leiti siis selline väga hea kokkulepe ka Eestimaa kommunistliku partei Valga rajoonikomiteega, et mida võiks ehitada nende müüre kasutades, kuna Valga kohloosid ehituskontor pidi täitma riikliku tellimust, selleks olid ju laudad, karjalaudad, kuivatid ja muud tootmishooned ja nüüd järsku hakata ehitama midagi kiriku varemetest. Tolleaegne partei rajoonikomitee esimene sekretär Mai Kolosova oli sellest mõttest väga vaimustuses, et nende müüride vahele midagi teha ja nii mõeldi siis välja ühine väga hea nimetus nendele sellele hoonele, mida oleks siia tahetud nagu planeerida, oli noorte spetsialistide õppekeskus.
Ja kuna noorte spetsialistide õppekeskusel on kõik olemas vajalik see, mis on siin praegu, et toonel on uksed ja aknad, on olemas saal, kus on toolid, on võimalik siin näidata õppimiseks vastavaid filme või ka eksamid vastu võtta. Ja nii sündiski siis projekt noorte spetsialistide õppekeskus ja selleks oli siis üldehitusprojekt, mis koostati Viljandi projektis ja oli hoone sisekujundusarhitekt, mille ja kelleks oli siis meie Helme kihelkonna juurtega sisekujundusarhitekt Rudi Treu. Nii siis sündiski väga hea ja tänuväärne plaan sellise hoone taastamiseks, nagu ta praegu on. Nagu ma ütlesin, et kirik oli algselt ühe korruseline, siis selleks, et teda nüüd ehitada vastavalt sellele projektile, tuli eeluuringute korral vaadata, kui sügav on vundament ja vastavalt sellele kaevati siis siia süvendit nii palju kui võimaldas vundament, saali põrandat tõsteti nii palju kui võimaldasid aknad ja sellega tekis siia alla alumine korrus, kus on siis toaletruumid, kus on köök, kus on garderoobid ja ka kohvikuruum. Nii et kõik see, mis oleks vajalik praegu kui kultuuriasutusena töötaval asutusel. Kiriku pidulik sisseõnnistamine toimus jälle siis nagu ajalugu kordus. Jälle siis 28. detsembril, kuid see kord siis 1990. aastal ja nimetati ta see kirik siis kammersaaliks ja jäi tema Valka kolhooside ehituskontori üheks klubi alluvuseks või alltöötavaks asutuseks. Ja see sellest kirikust siis saigi üks kõige armastatum ja ilusaim saal meil Tõrva linnas ja seda on olnud ta tänase päevani. Nõukogude aja lõppedes ja kui lagunes ka kolhoosiehitussüsteem, moodustati veel aktsiaselts Tõrva ehituskoondis ja kui Tõrva ehituskoondise kaiutellimusi ei olnud ja ka too asutus oli määratud likvideerimisele, siis anti, või ütleme, kõik varad võeti arvele ja määrati neile siis likvideerimiskomissioni poolt ka hinnad ja nad pandi müügile. Ma töötasin tollel ajal Valka Kekki majandusosakonnas ja ma tean neid tervikvara hind oli sellel kirikul siis see kord 600 000 Eesti krooni. Ja kõige enne anti võimalus seda kirikut ära osta Tõrva linnal. Tõrva linn pidas seda kalliks. Nemad soovisid, et oleks tasuta saanud, aga tasuta ei saa anda juba aktsia ega aktsionaaride vara. Nii loobus siis Tõrva linn sellest müügist ja anti see uuesti avalikule oksjonile, kus ta müüdi ära 1,2 miljoni Eesti krooni eest ja see omanik, kes ta ostis, kasutas teda väga vähe ja ta ei leidnudki tal õiget otstarvet, kuid leidis siis sellise võimaluse, et ta müüs ta ära ja ostjaks oli siis konsistoorium ja konsistoorium ostis ta vist ära 2,8 miljoni eest. Nii et tegelikult, et raha puudust meil ei ole, sest ühel ei ole väikest summat, teisel on maksta kolm korda rohkem ja nii on ta siis praegu nüüd konsistooriumi vara. Ta on antud siis Helme kogudusele kasutamiseks, eks ole, ja siia sisse on moodustatud sihtasutus Tõrva kirik kammersaal ja mina olen selle sihtasutuse töötaja. Sihtasutus ei oma hoonet, ei oma vara ja meil on siis sõlmitud leping konsistooriumi kantsleri ja siis notari juures see, mida me tohime siin teha ja mida me teha siin ei tohi.
Nii et kui nüüd ruumidest rääkida, siis ruumides on, selles saalis on siis 140 istekohta, 10 kohta on rõdul ja on erinevate kultuurisündmuste läbiviimiseks ta sobilik, pidades kinni konsistooriumi kantsleri ja ka siis Helme koguduse poolt nagu sellise hea maitse piirides olevaid üritusi. Me ei tee siin tantsuõhtuid, me ei ka sellised klubilisi üritusi, kus on siis lauad kaetud või veinid või muud. Kuigi, ütleme pidulikel näitus avamistel, kunstinäitust avamistel pakutakse klaas veini või klaas mahla, et ma ei pea toda ka nagu selliseks suureks möödalaskmiseks. Meil on sõlmitud lepingud kultuuritöö vallas, oleme Eesti kontserdiga teinud koostööd, oleme Tartu kontserdiga, Tartu kontsertkorraldusega ja väga palju on siin huvi pakub see saal just kooridele, et siin väga hästi kõlab, siin ei ole vaja erilisi võimendusi ja nii nagu kirikutel ikka, et ongi hea akustika ja parem on ka tekstiline osa, kui näiteks luulet loetakse, tuleb ilusti selgesti rääkida, et kui väga võristada, siis saali teistesse nurkadesse ei kuulegi, millest jutt on. Meil on näitustega alati see ruum kujundatud ja ka praegu te näete, siin on erinevate kunstnike töid ja et ütleme kultuuriasutusele sobilik. Helme Luterlik kirik kasutab ka neid ruume, kasutab siis ütleme pidulikel tähtpäevadel, ka kiriklikel tähtpäevadel, adventipühapäevadel ja see on nende õigus viia siin läbi ka omi üritusi. Meil on olemas üks selline ürituste sari, nagu on juured, see on siis Helme kihelkonnast pärit inimesi, on nad luuletajad, kirjanikud, on nad teadlased, näitlejad, erinevate valdkondade inimesed. Me oleme kutsunud nad koju, et nad räägiksid meile oma eluteest või oma elutööst. Ja kui inimest enam ei ole, siis on kas siis vastav veel perekonnaliikmeid säilinud või siis kutsume abi erinevate muusiumi töötajate poolt. Ja nendest on olemas seal välja pandud ka filmid, et need ei ole lihtsad filmid, vaid need on Helme kihelkonna inimestest elulood jäädvustatud. Ja need on praegu seks juba toimunud üle 220 aasta jooksul. Oleme teinud ka loodusharidusüritusi. Oli 20 aastat oli ka loodusfestivallas jääda ükski mets, mis oli ka suhteliselt inimeste poolt armastatud ettevõtmine ja meil oli matkadel ja ka siin kontsertidel, loengudel, õppepäevadel alati palju külalisi.